Хӗрарӑмсен арҫынсемпе ӑмӑртмасӑрах вӗсенчен нумай енӗпе малта пыни куҫкӗретех. Уйрӑмах йӑха тӑсассинче, пепкерен ҫын тӑвассинче тата ыттинче те. Республикӑра ниме пӑхмасӑрах ача ҫуратакансен йышӗ чакмасть, пӗлтерет Чӑвашстат. Уяв умӗн эпир Шупашкарти пепкелӗх центрӗнче пултӑмӑр. Тин ҫеҫ ача амӑшӗ пулса тӑнисене саламларӑмӑр. Ача кӗтекен хӗрарӑмӑн органӗсен икӗ ҫыншӑн ӗҫлеме тивет. Коронавирус ҫаклатсан е шӑнса пӑсӑлсан вара ӑна тата та йывӑртарах килет. Ҫавӑнпа та кун пек хӗрарӑмсене тухтӑрсем тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Шӑпах ҫак тӗллевпе тата ытти аннесемпе вӗсен пепкисене чиртен упрас тӗллевпе стрелоксен 139-мӗш дивизийӗн ача ҫуратмалли уйрӑмӗ ятарлӑ йӗркене куҫарнӑ та. Тепӗр чухне кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисене ача ҫуратнӑ вӑхӑтра сывлӑш аппарачӗпе сывлаттарма тата ытти васкавлӑ пулӑшусем парса ӗлкӗрме тивет, пытармаҫҫӗ кунта. Пулас амӑшӗн пурнӑҫне, унӑн ӑшӗнче тӗвӗленекен тепӗр чуна ҫӑлса хӑварасси тухтӑрсемшӗн малти вырӑнта. Ҫавӑнпа та пулас аннесене сывлӑха упрама маска, перчетке тӑхӑнмаллине аса илтереҫҫӗ шурӑ халатлисем. Кашни хӗрарӑмшӑн ку чи хаклӑ самант. Волковсен ҫемйи йышланчӗ. Пӗчӗк Тимофей малашне вӗсен пурнӑҫне тата пуянлатӗ. Семеновсем те Шупашкарти перинаталь центрӗн акушер уйрӑмӗнчен тулли кӑмӑлпа каяҫҫӗ. Алӑра вӗсен хаклӑ пӗчӗк тӗрке, виҫҫӗмӗш хӗр. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкарти Калинин районӗнче 4 йӗкӗреш ҫуралнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ арҫын ачапа хӗрача. Ленин районӗнче нарӑс уйӑхӗнче ҫеҫ 178 ача ҫут тӗнчене килнӗ. Вӗсенчен 52 каччӑ тата 47 хӗр кун ҫути курнӑ. 31 ҫемьере пӗрремӗш пепке ҫуралнӑ пулсан, 5 ҫемьене 4-мӗш хут аист вӗҫсе килнӗ. Шупашкарти Мускав районӗнче те лару-тӑру кӑмӑллӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 368, нарӑс уйӑхӗнче 169 пепке ҫуралнӑ. Ытти район-хулара та телее ЗАГС уйрӑмӗсене куллен ят ҫыртарма килеҫҫӗ. Чи анлӑ сарӑлнӑ ятсем Матвей, Михаил, Александр, Анна, Виктория. Ҫав вӑхӑтрах хӑшӗ-пӗри ывӑл-хӗрне янӑравлӑ, сайра тӗл пулакан ят пама тӑрӑшать. Калӑпӑр, Шупашкарта халӗ Арчибальд, Леонид, Марс, Амар, Савва, Тим, Фома, Анфиса, Асель, Гликерия, Марфа, Умида, Демид пурӑнать. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Бахтияр Велиев.